Surua ka bukit tinggi, ampai ka padang panjang dan surua baang babini aku komaran do surang onde. Lagu mak dia mengindikin dia den. Onde. Mak, Oi, oi mak, oi, mak. oi, pakaang. Tokat duit buyang mak. Kamangang lay, kamu suah. Carian lah buyang begini dek mak. Tu kawan-kawan grup WA alumni SMP SMA sama suap buyang lah mak. Tu nyo kata-kata buyang tu. Anu sabui na tu si buyang lah masuk tu hasil bujang laku kecil kan laku tergantung ai barangnya tu kecil. Dia dari dulu amak surua mencari bini nak lama cari nang bini yo, amak suruang sama sinel anak sisur, ang sabui nangok pajatu bon patui, amak surua pulang sama silin anak siwar, ang kecem bulu ketiak panjang, nak bulu ketiak ala panjang lama, bulu hidung ala panjang, atas salah lah pokok bulu panjang, ada surua pulang sama siin anak sikur, ang sabui kuliah kasih bentuk koncik kecil. Ada surah pula sama si Lina. Ang sabui bibia tabasa bala. Kang kamari payah dan di ang mana. Ni na bantu siana kang cari. Kalau ka bantu lu namanya kang cari yo, ang patui lo bantu ang dulu. Bantu ang tu bantu tekong tagiliang. Mukuang tu kacobalau basilemak pea. Kalau awak buruak tu cari na sepadannya awak balanjo tu sebanyak piti nak. Kini asal ya dua je buyang ni yo. Kanak lah mau sama jandu na di ujung jambatan tu bertumbuh gigi ya baru. Tu nak baru tumbuh gigi na mulai tu mak tu lah gaek tu mu aja 62 lah garak gigi sadue na mo tu. Anak je lah 5. Ya kalau yang mau angkat tu bahaya mak kan. Mau orang tu dek serius banang cik baju tu. Woi jah, mengapa tu? Ikuan si Buyang minta bini dek kau. Menyanyi. Di Nur satu lah menyanyi lagu Nur kuah. Elo elo lah, waang bajalan, beko tajungkang, ka dalam lubang. Tadi tu kalau di lagu kau kena berang kau sama pencipta so.